Hola, ¿tienes secuela de parálisis facial, bruxismo o simplemente estás contracturada de la mandíbula? Este es un ejercicio que tienes que realizar todos los días. Lávate las manitas porque vamos a meter uno de los dedos por la parte interna de tu boca. Así que, ¿cómo va el ejercicio? Primero, para saber dónde vamos a colocar nuestros dedos para masajear en la parte del músculo macetero, coloco mi dedito aquí, en la orillita cerca del oído. Colocas aquí. Tu dedito gordo va a ingresar por la parte oral hasta el final, hasta el tope. Tus deditos por fuera van a quedar exactamente donde yo tengo el dedo y vas a trabajar de esta manera. ¿Ok? ¿Cómo queda el ejercicio completo? Desde la parte oral, coloco mi dedito para medir. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Muy bien, ahora vamos del lado contrario. Metemos también el dedito, coloco mi dedo para marcar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Muy bien, quizás te dolió bastante, pero es lo que requieres para empezar a relajar este músculo y poder trabajar con la parálisis, la secuela que te dejó esta. Así que dale manitas al rostro y dime qué tal estás sintiendo relajar esta parte del músculo.